Hello guys, welcome to my mini vlog. Aro bi aji ekta vlog loina anise, Samatila laga, aunty la ghor laga. To ja kali aunty la ghor jaisile, to video bana time te aunty para koi ase, "Aya, ami to kapra bi laga nai, bhal hola." To moi bhabise, "Eku nohoi, banaile bi eku nohoi, video to banabo pare." To aunty para cha dise, to cha khai ase. To moi to asurit lagise, Samatila to ja to iman sal piche te jaise, aro sabi iman sundor hoise, rasta khan bi iman bhal banaise, aro poila to thaka time te to bhanga bhanga thakise, aro etia to iman bhal banaise. To aunty para bukri bi dise, bukri bi ahibo la, etia to bukri sabi, sai sabo pare, church khan bi banaise, iman sundor ase. To ye bukri toh eman mitha ase de, etu bukri toh apni khan khai na nakhai comment section te koi dibi de. Ei aunty toh hotel ase, hotel la saman khan loina ready kuri ase tai jabole, tala maribi koise moi taike, tala mari kene tai ulabo moikhan. Tahan ke koise olop joldi joldi kuribi, to moikhan rasta te banai banai kena video banai banai kena jabo de koina. Tahan bi eman khushi paise video banabo koina. Te etu bukri toh moi khai ase, bishi mitha ase etu bukri toh. To moi bi koi ase, comment section te kiba koi dibi de koina. Te moikhan toh ulai ase etia video banabo koina. To video banai banai kena moikhan ulaise etia. Poila toh Samatila toh eman kina thakise hoile bi moikhan first time aro notun bishi sal piche te ja nishina ase. To achar dise. Sabi na, middle school, government school toh eman rasta toh eman bhal, aro etu Payik Central School bi eman bhal. Poila la school dikhi na toh bishi sati khan ke bi yaad ahi jaise, puri thaka laga, kena purise ene eman mon bi bikhaise aro morom bi lagise sai na. Yaad bi ahise. To apni khan bi poila school purai kena thaka khan to yaad ahe na nahe, comment section te koi dibi na. To kiman bhal lage sabi, bhal lage ekdom. School to poila la puri thaka khan sati khan la bi yaad ahi jai. To etia to school par kuri dise aro aunty moikhan to kisa mari kena jai ase, aunty tai la friend la kisa mari ase. To moi bi hoi hoi kena to aunty ke koise, "Aunty, bag dibi, bag to bishi bhari hoile to moi ekta bukhi dibo," koina bukhi dise. To rasta to par hoise, to tai la hotel to signal ja rasta te ase, to bhal lagile.